Тӗнче класлӑ спорт мастерӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ватти-вӗтти старта тухрӗ. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ Александра Зверинская ячӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Патӑрьел, Комсомольски, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчи тата Шупашкар хулинчи атлетсем пурӗ хальхинче 164 спортсмен ӑмӑртӑва хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ачасемпе ҫамрӑксемшӗн, мӑн ҫынсемпе аслӑ ӑрурисемшӗн йӑлана кӗнӗ чупу республика шайӗнчи чи кӗтнӗ те пӗлтерӗшлӗ спорт уявӗсенчен пӗри. Чун савӑнать. Ҫак турнир ӗнтӗ вӑл юлашки ҫулсенче хӑйӗн чысне ҫӳллӗ шайра ҫӗклесе пырать. Александра Тимофеевна хӑйне тӗнче шайӗнче кӑтартса ҫак чыса ҫӗнсе илчӗ. Ун ячӗпе ҫак турнира йӗркелесе ирттерсе пыратпӑр. Шанатпӑр, ҫак турнир пирӗн малашне те хӑйӗн вӑйне ҫухатмасть, хӑйӗн вӑйне ҫӳллӗ шайра тытса пырать. Эпир тӑрӑшатпӑр, ӑна пулӑшса пыратпӑр. Чӑваш Енре тӗрлӗ районтан чи маттур спортсменсене хӑйсем патӗнче йышӑннӑ Патӑрьелсем ӑмӑрту парнисене алӑран вӗҫертес темерӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне илме тивӗҫнисем йышӗнче ытларах шӑпах Александра Деверинская ентешӗсем пулчӗҫ. Питӗ нумай шкулсенчен ачасем пуҫтарӑннӑ. Ҫак ачасем ӗнтӗ малашле пысӑк спортсменсем пуласса шанатӑп ӗнтӗ. Паян ҫанталӑкӗ те лайӑх, ӑмӑртуӗ те лайӑхах иртет. Хитре лайӑх парнесем илсе килнӗ Александр Тимофеевна кашни ҫулах. Вӑл уяв туса парать ҫак ял ҫыннисене, шкул ачисене. Александра Тимофеевна Деверинскаяпа эпир шкул вӑхӑтӗнченех пӗрле ӑмӑртусене район шайӗнче, республика шайӗнче пӗр хутчен кӑна мар хутшӑннӑ. Каярахпа институтра пӗрле вӗреннӗ чухне те эпир унпа пӗрле тренировкӑсене Буклаков Николай Иванович тренер патӗнче пӗрле ӑмӑртусене пӗрле хатӗрленнӗ. Институт сборнӑйӗнче эпир пӗр хутчен мар ӑмӑртусенче хутшӑнса ҫӗнтернӗ вырӑнсем пулнӑ пирӗн. Ҫакнашкал ӑмӑртусем сывлӑха упрама, туслӑха ҫирӗплетме май параҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗр пуҫланӑ ырӑ йӑлана малалла та тытса пырар, терӗҫ пухӑннисене чысланӑ май уява йӗркелекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Иван Макеев.